Փայլիս քոյրեր։ Կը շարունակենք մեր երանելիներու սերտողութիւնը եւ այսօր հինգերորդ երանելին ենք։ Միասին ըսենք Մատթէոս 5:3-էն 7 համարները։ Երանի հոգիով աղքատներուն, վասն զի երկինքի թագաւորութիւնը անոնցն է։ Երանի սգաւորներուն, վասն զի անոնք պիտի մխիթարուին։ Երանի հեզերուն, վասն զի անոնք պիտի ժառանգեն երկիրը։ Երանի անոնց, որ անօթի ու ծարաւ են արդարութեան, վասն զի անոնք պիտի կշտանան։ Երանի ողորմածներուն, վասն զի անոնք ողորմութիւն պիտի գտնեն։ Շնորհակալ եմ։ Այո, երանի ողորմածներուն, վասն զի անոնք ողորմութիւն պիտի գտնեն։ Ի՞նչ կը նշանակէ ողորմած, ողորմութիւն։ Մի քանի հոմանիշներ տամ, ձեւով մը կամ բացատրութիւն, կարեկից, մէկը որ կը կարեկցի, մէկը որ ուրիշին բեռը կը թեթեւցնէ, ներող, հոգատար։ Ողորմած անձը, ուրեմն, անհանգստութիւնը կը տեսնէ, distress։ If there is a distress, կը նկատէ, կը տեսնէ։ Կարեկից ձեւով կը վերաբերուի, գործնական քայլեր կ'առնէ, նոյնիսկ եթէ թշնամի է, կը կարեկցի։ Եւ ասոր գերագոյն օրինակը Սուրբ Գիրքի մէջ մենք ունինք բարի սամարացիին օրինակը, որ Ղուկաս 10-րդ գլխու մէջ յիշուած է, պէտք չունիք դարձնել, Luke 10, 25-էն 37-ի մէջ կը տեսնենք ինչպէս բարի սամարացին առաջին բանը որ ըրաւ, 30-րդ համարի մէջ կ'ըսէ՝ տեսաւ։ Բայց սամարացի մը, որ ճամբորդութիւն կ'ընէր, եկաւ անոր քով ու զանիկա տեսնելով, տեսնել։ Ուրեմն երանի ողորմութիւն ընողները անոնք են, որ կը տեսնեն, պէտքը կը տեսնեն։ Երկրորդ, խղճաց, եւ կ'ըսէ՝ եկաւ անոր քով, զանիկա տեսնելով խղճաց։ Ուրեմն ասիկա նախ տեսնել, խղճալ, այսինքն քու հոգեկանդ, զգացականդ քիչ մը կը շարժի ասանկ։ Յետոյ գործնական վերաբերմունք ցցնել, 34-րդ համարը կ'ըսէ՝ մօտեցաւ անոր, վէրքերը փաթթեց վրան ձէթ եւ գինի թափելով իր գրաստին վրայ դնելով տարաւ զանիկա պանդոկ մը եւ անոր հոգ տարաւ։ Եւ չորրորդը կը տեսնենք, որ աս սամարացին թշնամի էր։ Սամարացի էր, քանի որ հրեայ անձը, բանը, այսինքն վիրաւորը հրեայ էր։ Եւ անցորդ սամարացին թշնամի ըլլալով, աս գործնական քայլ առաւ, տեսաւ, կարեկցեցաւ, գործնական քայլ առաւ, օգնելով, այսինքն ֆիզիկապէս, եւ թէեւ թշնամի էր, իրեն օգնեց։ Յիսուս Մատթէոս 9:13-ի մէջ, նայեցէք ինչ կ'ըսէ, Սիլվա քոյր, հաճիս եթէ կարդաս, 9:13։ Գացէք, սորվեցէք, թէ ինչ է այս խօսքը. «Ողորմութիւն կ'ուզեմ եւ ոչ թէ զոհ, վասն զի ես արդարները կանչելու չեկայ, հապա մեղաւորները ապաշխարութեան»։ Յիսուս ի՞նչ ըսաւ հոս. «Ես ողորմութիւն կ'ուզեմ»։ Ուրեմն, դարձեալ կը տեսնենք երանի ողորմածներուն, Յիսուս կ'ըսէ. «Ես ողորմութիւն կ'ուզեմ»։ Գիտէք, քոյրեր, մենք կեանքի մէջ այնքան զբաղ կ'ըլլանք մեր առօրեայով, մեր գործերով, որ նոյնիսկ մեր հոգեւոր ծառայութիւններու մէջ, ասոր անոր հասնելով, որ երբեմն իրական պէտքեր չենք տեսներ։ Այսինքն, ի՞նչ են իրական պէտքեր, որ մենք մարդոց մէջ պէտք է տեսնենք, ֆիզիկական պէտքեր։ Հիւանդութիւն է, նիւթական կարիք է, ինչպէս որ բարի սամարացին տեսաւ։ Զգացական պէտքեր, մարդիկ, որ վիրաւորուած են, հոգեպէս, այսինքն, ցաւ ունին, ներքին սրտի ցաւեր ունին, եւ հոգեւոր պէտքեր, կան անձիք, որ Աստուծմէ հեռու են, Աստուծմէ պաղած են, հեռացած են։ Ասոնք մենք պէտք է տեսնենք, ուրեմն ողորմութիւն ցուցնելը աս բոլոր ազդակները մէջը կը պարունակէ, կ'ընդգրկէ։ Ո՞վ պէտք ունի, որ մեր ողորմութիւնը ցոյց տանք։ Առաջին շրջակայ անձիքդ, ընտանիքի անդամներդ, բարեկամներդ, ազգականներդ, որոնք որ դուն առօրեայիդ մէջ կապակցութիւն ունիս։ Ետքը հոգեւոր քոյր եղբայրներ։ Տեսնենք Գաղատացիս 6:10 ինչ կ'ըսէ, Նեկտար քոյր։ Ուստի, քանի որ ժամանակը ձեռքերնիս է, բարիք ընենք ամենուն, մանաւանդ հաւատքի ընտանիքին։ Բարիք ընենք ամենուն, մանաւանդ անոնք, որ հաւատացեալ են։ Այսինքն, հոգեւոր քոյր մը, եղբայր մը կարօտութեան մէջ է, ֆիզիկական կարօտութիւն, նիւթական, օժանդակութիւն, օգուտ, բարիք ընենք, կ'ըսէ որ Սուրբ Գիրքը մեզի կը պատուիրէ որ։ Դարձեալ մեր թշնամիներուն։ Հռոմայեցիս 12:21, Մեղրի, եթէ կարդաս։ Չարէն մի յաղթուիր, հապա Հապա բարիով յաղթէ չարին։ Մէկը քեզի կը վիրաւորէ, բարիով յաղթէ, ողորմութիւն ցոյց տուր։ Եւ անշուշտ աղքատներուն ողորմութիւն պէտք է ցցնենք։ Առակաց 19:17, Էմմա, եթէ կարդաս։ Աղքատին ողորմութիւն ընողը Տէրոջը փոխ կու տայ ու անիկա անոր հատուցում պիտի ընէ։ Այո։ Եւ ես կը գնահատեմ, քոյրեր, որ դուք շատ աս կէտի մէջ արթուն էք, երբ որ պէտք մը կը յայտարարուի կամ ձեր առջեւը կը դրուի, ըլլայ ատիկա Հայաստան է, Միջին Արեւելք է, կամ որեւէ մէկ պէտք մը, անմիջապէս ձեր ձեռքերը, ձեր սրտերը բաց են օգտակար ըլլալու։ Ասի ողորմութիւն ցցնելու մէկ ձեւն է, որ դուք գործնական կերպով կ'ընէք, եւ ասիկա շարունակենք օգտակար ըլլալ, եւ Աստուած ինքը պիտի հատուցանէ։ Ինչ կ'ըսէ համարը, աղքատին ողորմութիւն ընողը Տէրոջը փոխ կու տայ, որպէս թէ Տէրոջը կու տաս դուն, ատ անձին չես տար։ Կրնայ ատ անձը երբեք քեզի շնորհակալութիւն ալ չյայտնել, ոչ ալ փոխադարձել քեզի։ Բայց եթէ որպէս թէ Աստուծոյ ըրիր, Աստուած կը հատուցանէ։ Կը հաւատա՞նք մենք ասոր։ Ողորմութեան հոմանիշները, ինչպէս քիչ առաջ ըսի, այսինքն ողորմած անձը ներող անձ է, կը ներէ, կարեկից է, compassion կը ցցնէ, խղճացող է, pity, մեղմ է, մեղմ է իր վերաբերմունքին մէջը եւ, ինչպէս ըսի, pardon, կը ներէ, այսինքն ներողամիտ կը գտնուի։ Ողորմութեան հակառակը, բայց, անձը կ'ըլլայ կոշտ, harsh, խիստ, severe, կարծր, hard, ճնշիչ, oppressive, անկարեկից, unsympathetic, անզգայ, callous, անողոք, unrelenting։ Ուրեմն, աս երկու պատկերները կան, եւ թերեւս ձեր աչքին առջեւ կու գան անձիք, որոնք աս վերաբերմունքը ցցուցած են կամ կը ցցնեն։ Ասոր համար չէ, որ պատերազմներ կան։ Եթէ մէկը կարեկից է, անկարելի է, որ պատերազմ ընէ։ Կոշտ, կոպիտ, անկարեկից, ճնշիչ, աս բոլոր յատկութիւնները ունեցող մարդիկն են, որ կռիւի կը մտնեն։ Ինչպէս ուրեմն մենք ողորմութիւն ցոյց պիտի տանք, որ Աստուծոյ փառք բերէ, որպէս Աստուծոյ զաւակ։ Մենք հիմա, մենք կը նայենք մեր անձին որպէս Աստուծոյ զաւակ, ես ինչպէս պէտք է ողորմութիւն ցոյց տամ, որպէսզի անիկա Աստուծոյ փառք բերէ։ Ինչպէս քիչ առաջ ըսի, ողորմութիւնը ես պիտի չի ցցնեմ, որ ասոր տակէն ինծի ինչ կ'ելլէ։ Ինչ օգուտ ունի, եթէ ես ասի ընեմ, ինչ է իմ շահս։ Եթէ արդէն ատի ըրի, մոռցիր, ատի ողորմութիւն չէ։ Ակնկալութիւն կայ, քանի որ պատանին, որ երկու ձուկ եւ հինգ հաց ունէր, ակնկալութիւն մը ունեցա՞ւ Յիսուսէն։ Չեմ կարծեր։ Չեմ կարծեր։ Ատ հոգիով, յօժարութեամբ բերաւ, յօժարութեամբ տալ։ Մատթէոս 25:40, նայեցէք ինչ կ'ըսէ Սուրբ Գիրքը, Անի, եթէ կարդաս։ Թագաւորը պատասխան տալով պիտի ըսէ անոնց. «Ճշմարիտ կ'ըսեմ ձեզի, քանի որ իմ այս եղբայրներէս ամենէն պզտիկներէն մէկուն ըրիք, ինծի ըրիք»։ Ամէն։ Յիսուս կ'ըսէ կոր, որ դուն աղքատին կու տաս, կարեկից, կարեկից անձի մը, ան որ կարեկցութեան պէտք ունի, դուն յօժարակամ օգնութիւն մը կ'ընես, ըլլայ նիւթական, ըլլայ հոգեկան, ինչ որ է, որպէս թէ Աստծոյ ըրիր։ Քանի որ շատ ատեն, երբեմն մարդոց շատ կը ծառայես, որեւէ մէկ փոխադարձ չի գայ դիմացը։ Ոսոր մենք ի՞նչ կ'ըլլանք, կ'ըսենք, որ աս ալ մարդ է, մը ասքան ըրի, դիմացը մէկ հատ thank you մը չըսաւ։ 10 բորոտները միտքերնիդ բերէք։ Մէկ հատը միայն եկաւ։ Յիսուս ըսաւ. «Ո՞ւր են միւս ինը»։ Ուրեմն ատ հոգիով պիտի տանք, որպէս թէ Աստուծոյ։ Եւ նոյն հատուածի մէջ Յիսուս կ'ըսէ, որ հիւանդ էի, ինծի տես եկաք, բանտն էի, ինծի այցելեցիք, անօթի էի, ինծի կերակրեցիք, մերկ էի, հագուեցուցիք։ Աշակերտներն ըսին. «Մենք ե՞րբ քեզի տեսանք անանկ»։ Յիսուս ըսաւ. «Որովհետեւ իմ այս եղբայրներէս ամենէն պզտիկներէն մէկուն ըրիք, ինծի ըրիք»։ Երբ որ մենք կ'ընենք որպէս թէ Տէրոջը, իրեն փառք կը բերենք։ Երկրորդ, երբ որ մենք այժմէական պէտքեր կը հոգանք, կերակուր, հանդերձ, ջուր, emergency պէտքեր։ Դարձեալ Հռոմայեցիս 12-րդ գլխուն մէջը, չեմ կարծեր ասիկա մէկու մը տուի, հոն կ'ըսէ. «Ուստի եթէ թշնամիդ անօթեցեր է, հաց տուր, եթէ ծարաւ է, ջուր տուր, քանզի զայս ընելով անոր գլխուն վրայ կրակի կայծեր պիտի դիզես»։ Ուրեմն թշնամիին ալ ծառայել։ Ինչպէս մենք Աստծոյ փառք կը բերենք մեր ողորմութիւնով, երբ որ մեր անձը կու տանք։ Յիսուս մեզի ողորմութիւն ցցուց, երբ որ մենք արժանի չէինք։ Ուրեմն մենք ողորմութիւն պիտի ցցնենք ոչ թէ անձերու, որ արժանի են մեր ողորմութեան, այլ անոնց, որ արժանի չեն։ Ովսիա 6:6, Ձաղիկ, եթէ կարդաս, նայեցէք ինչ կ'ըսէ։ Քանզի ես ողորմութիւն կ'ուզեմ եւ ոչ թէ զոհ, ու ողջակէզներէն աւելի Աստուծոյ գիտութիւնը։ Շնորհակալ եմ։ Ինչ կ'ըսէ կոր Յիսուս, ես ողորմութիւն կ'ուզեմ եւ ոչ թէ զոհ։ Եթէ նոյն գլխուն մէջը 4-րդ համարը կարդաք, քեզի ի՞նչ ընեմ, ով Եփրեմ, քեզի ի՞նչ ընեմ, ով Յուդա, վասն զի ձեր բարութիւնը առաւօտեան ամպին պէս ու կանուխ իջած ցօղին պէս է որ կ'անցնի։ Ցօղը որքա՞ն կը դիմանայ։ Քիչ։ Ուրեմն Աստուած կ'ըսէ որ ձեր բարիքները քիչ է։ Ցօղի պէս է որ կ'անցնի։ Անոր համար ողորմութիւն կ'ուզեմ, կ'ըսէ, որ ոչ թէ զոհ։ Քու նուիրումդ ժամանակաւոր թող չըլլայ։ Ողորմած հոգիով թող ըլլայ։ Ճիշդ աս գաղափարն է որ կու տայ կոր Ովսիա 6:6, Հոզէա 6:6։ Այսինքն ոչ թէ որպէս կրօնական պարտականութիւն ըրէ, որ ամա իմ ետեւէս թող չխօսին, ըրի իշտէ։ No, սրտանց, յօժարակամ, որպէս թէ Տէրոջը։ Եւ ինչպէս քիչ առաջ ըսի, երբ որ մենք առանց ակնկալութեան կը ծառայենք, ոչ թէ կ'ընես անոր մէկու մը, որ քեզի փոխադարձէ։ Ողորմութիւնը չես ցցներ հաշիւով, որ ասոր տակէն ինծի ինչ պիտի ելլէ։ Այլ ընդհակառակը, Յիսուս ալ ըսաւ, չէ՞, երբ ընթրիք կ'ընես, մի կանչեր հարուստները, որ քեզի իրենք ալ պիտի փոխադարձեն, այլ թշուառականը, homeless-ը ձեւով, ով homeless-ը իր տունը կը կանչէ։ Այսինքն, ոչ թէ որ սխալ է մենք իրարու երբ որ կը կանչենք, անշուշտ մենք մէկս մէկ պէտք ունենք, բայց իսկական ողորմութիւնը տալ մէկու մը, որ քեզի պիտի չի փոխադարձէ, եւ ատ է որ ճիշդ Աստուծոյ փառք կը բերէ, եւ անշուշտ միշտ, միշտ Աստուծոյ հետ կապակցութիւն ունենալով, որ Տէր, որուն կ'ուզես որ տամ, որուն կ'ուզես որ օգնեմ, ինծի առաջնորդէ։ Երբ որ մենք արդէն այդ հոգին ունենք, Աստուած անպայման պիտի հանէ անձիք, մարդիկ, վիճակներ մեր դիմացը, որ մենք անոնց կարեկցութիւնը պէտք է ցցնենք։ Քանի որ Յիսուս ամէն հիւանդները չի բժշկեց։ Երբ որ ինքը ապրեցաւ, 30 տարեկանին իր հրաշքներուն, երբ որ սկսաւ, մինչեւ 33 տարեկան, 3.5 տարի, որ ծառայեց, հիւանդներ բժշկեց, մենք հրաշքները տեսանք, ամէն մէկ կոյրին աչքը չի բացաւ, ամէն մէկ հիւանդ չի բժշկեց։ Ուրեմն մենք ալ չենք կրնար ամէնուն հասնիլ, քոյրեր։ Շատ ատեն կ'ուզենք օգնել, քու կարողութիւնդ ասկան է։ Ուրեմն, անոր համար խիստ կարեւոր է ըսել, ով Տէր, ինծի առաջնորդէ։ Եթէ ամէն կոչին ընդառաջեմ, թերեւս իմ գրպանս դրամ պիտի չմնայ։ Ուրեմն ես պիտի գիտնամ զանազանել ուր է պէտքը, որուն, ինչպէս պիտի տամ, ան ալ միշտ Աստուծոյ հետ մեր կապակցութեան մէջ պիտի Աստուծմէ ուղղութիւն առնենք։ Այս երանելին, որ հինգերորդն է, դարձեալ հիմնուած է առաջին չորս երանելիներուն վրայ։ Առաջին երանելին ի՞նչ կ'ըսէ, երանի հոգիով աղքատներուն։ Այսինքն անձը, որ սնանկ կը զգայ ինքզինքը, bankrupt, ես բան մը չունիմ, որ ինքզինքս բարելաւեմ։ Իմ արդարութիւնովս չեմ կրնար Աստծոյ առջեւ ելլել։ Ճիշդ աս է հոգիով աղքատը։ Ընդհանրապէս, երբ որ մէկու մը ըսես փրկութիւն, կ'ըսէ, ես արդէն ինչ ըրեր եմ, ես արդէն բարի եմ։ Արդար մը չկայ, կ'ըսէ որ Սուրբ Գիրքը, ամէնս մեղաւոր ենք։ Ատ հոգիով եթէ մօտենամ, ուրեմն պիտի ժառանգեմ Աստծոյ թագաւորութիւնը իմս է, առաջին կէտն է։ Երկրորդը, երբ որ ես կը զգամ անընդհատ ամէն օր, ով Տէր, իմ սխալներս ցցուր, իմ մեղքերս տեսնեմ եւ այդ մեղքերուս վրայ սգամ, սուգ ընեմ։ Եւ անկէց ետքը հեզութեամբ քալեմ, այսինքն հեզութեամբ ընդունիմ կեանքի պայմանները, յարձակումները, մարդիկ որ իմ վրաս կը յարձակին, ինչ որ կը պատահի, հեզութիւնով ընդունիլ, որմէ ետքն է որ իմ մէջս այդ անօթութիւնը եւ ծարաւը անընդհատ վառ կը մնայ, ասանկ որ արդարութիւն, ով Տէր, քու արդարութիւնդ կ'ուզեմ, քեզ կ'ուզեմ, խօսքդ կ'ուզեմ, աւելի սորվիմ, աւելի գիտնամ, աւելի նուիրուիմ, աս հոգիով, աս չորս վիճակներէն ետքն է որ հինգերորդ, վեցերորդ, եօթերորդ երանելիները ասոնց վրայ հիմնուած է՝ ողորմած ըլլալ, սրտով մաքուր ըլլալ եւ խաղաղութիւն ընող, 7, 8 եւ 9-րդ համարները Մատթէոս 5-րդ գլխուն։ Ուրեմն այս ողորմութիւնը, աս ողորմած ըլլալու վիճակը միայն կը բարգաւաճի սրտի մը մէջ, որ հոգիով աղքատ է, կը սգայ իր մեղքերուն համար, հեզ է եւ արդարութեան անօթ եւ ծարաւ է։ Կրնա՞ս ողորմութիւն ցցնել, երբ որ հպարտ ես։ Կրնա՞ս։ Կրնա՞ս ողորմութիւն ցցնել, երբ որ դառն ես, երբ որ վիրաւորուած ես, չես կրնար։ Դուն կ'առնես քու վիճակդ, անոր վրայ, անովմով կը պարունակես ինքզինքդ եւ անընդհատ անով լեցուած չես ալ տեսներ ուրիշին պէտքը։ Դուն քու անձովդ միայն ասանկ պարփակուած ես։ Դուն հացին մէջը ինքզինքդ կը պարունակես միայն։ Անոր համար Աստուծոյ իրական, եթէ ողորմութիւնը պիտի հասկնանք, որ ցցնենք ուրիշին, պիտի ըսեմ. «Ով Տէր, ես արժանի չեմ, անարժան եմ ես, I am undeserving»։ Երբ որ այդ հոգին ունիմ, այն ատեն դիւրին է ողորմութիւն ցցնելը։ Չէ՞ որ Յիսուս ալ Տէրունական աղօթքի մէջ սորվեցուց, մեզի ըսաւ. «Եւ ներէ մեզի մեր պարտքերը, ինչպէս որ մենք ալ կը ներենք»։ Եթէ ես չի ներեմ, չեմ կրնար ներուիլ։ Նոյն գաղափարն է։ Ողորմութիւն չեմ կրնար ցցնել, եթէ ես մէջս ցաւեր, վախեր կամ, ինչ ըսեմ, աններող հոգի, դառնութիւն եւ հպարտութիւն կը պահեմ որ իմ մէջս։ Եթէ Աստուած ողորմութիւն չի ցցնէ մեզի, մենք ինչպէ՞ս ուրիշին ողորմութիւն պիտի ցցնենք։ Նայեցէք Տիտոս 3:5-ը ինչ կ'ըսէ, Մարիժան, եթէ կարդաս։ Ոչ թէ արդարութեան գործերէն, զորոնք մենք ըրինք, հապա իր ողորմութեանը համեմատ մեզ փրկեց նորէն ծնանելու աւազանին միջոցաւ ու Սուրբ Հոգիին նորոգելով։ Շնորհակալ եմ։ Այսինքն, Աստուած գաւազանով մեր գլխուն վրայ չէ կեցած, որ այն մէկ սխալին հարուած մը տայ։ Եւ եթէ արդար գործեր ըրիր, ապրիս ըսէ, սխալներ ըրիր, հարուած է։ Եւ ասանկ ձեւով մը բան ընէ, հաշիւ պահէ, Աստուծոյ քով անանկ բան չի կայ։ Հապա իր ողորմութեան համեմատ, ինքը մեր ողորմութեան գերագոյն օրինակն է մեր առջեւը։ Քանի որ Աստուած չի հարուածիր իմ ամէն մէկ յանցանքիս, այլ ողորմութիւնով ինծի հետ կը վերաբերի, անոր համար ես ալ կրնամ սորվիլ իրմէ եւ ողորմած ըլլալ, որպէսզի ողորմութիւն գտնեմ։ Ողորմութիւն բառը, որ Յիսուս հոս կը գործածէ, ոչ թէ միայն ներքին հոգեկան կարեկցութիւն մը զգալ է, այլ արտաքին ցուցադրութիւն ալ է։ Միայն, օքէյ, ես կը ողորմիմ, կը տեսնեմ, որ մէկը շատ պէտք ունի, ա, մեղք է կ'ըսեմ։ Եթէ հոն կենամ, ալի ողորմութիւն ցցնել չեղաւ։ Ցցնելը գործնական քայլ առնել է։ Մատթէոս 9:27-ը ինչ կ'ըսէ։ Ես պիտի կարդամ։ Այո, հաճիս։ Երբ Յիսուս անկէ առաջ անցաւ, երկու կոյր ինկան անոր ետեւէն, կ'աղաղակէին ու կ'ըսէին. «Ողորմէ Տէր, Դաւիթի որդի»։ Շիտակ է։ «Ողորմէ Տէր, Դաւիթի որդի»։ Յիսուս ի՞նչ ըրաւ։ Օ, սա մեղք են աս կոյրերը, երկու հոգի կեցեր է, իրմէ ողորմութիւն կը խնդրեն կոր։ Գացէք, տաքցէք, հագուեցէք, օքէյ եղէք, ըսաւ։ Ոչ, գործնական քայլ առաւ, բժշկեց։ Ուրեմն ողորմութիւնը գործնական քայլ ցցնել է, քոյրեր։ Ղուկաս 16:24-ը, եթէ Ժաքլին կարդաս, 16:24, Ղուկաս 16:24։ Այն ատեն աղաղակեց ու ըսաւ. «Հա՛յր Սրբահամ, Աբրահամ, հայր Աբրահամ, ողորմէ ինծի ու գրկէ Ղազարոսը, որպէսզի իր մատին ծայրը ջուրը թաթխէ ու զովացնէ իմ լեզուս»։ Շնորհակալ եմ։ Ասիկա հարուստ մարդը եւ աղքատ Ղազարոսը, որ երկուքն ալ մեռան, մէկը երկինք գնաց Աբրահամի գոգը, միւսը գնաց դժոխք, կրակներու մէջ կ'այրի եւ կ'ըսէ. «Հայր Աբրահամ, ողորմէ ինծի»։ Ինչպէ՞ս ողորմութիւն պիտի ցցնէ Աբրահամ։ Անկարելի է։ Մէկը որ կը մեռնի, ալ անկէ յետոյ ողորմութիւն չի կայ, քոյրեր։ Աստեղէն երկրի վրայ հազար աղօթք ըրէ դուն, կը ներէք։ Բայց վերջացաւ։ Անոր համար ողորմութեան շրջանը հիմա է։ Հիմա ողորմութիւն ընտրելու ժամանակն է, առաջ որ մէկը մեռնի։ Եւ ատոր համար աս ողորմութիւնը գործնական քայլ մը չէր կարելի, չէր կրնար Աբրահամ առնել, այլ ընդհակառակը ըսաւ, որ մեր եւ ձեր միջեւ մեծ անդունդ կայ, բաժանող պատ կայ։ Ոչ մէկը կրնայ հոն անցնիլ, ոչ ալ անտեղէն մէկը կրնայ հոս գալ։ Ատոր համար ողորմութիւնը կարելի չէր, որ մահէն յետոյ ողորմութիւն չի կայ ալ։ Մահէն առաջ է ողորմութիւնը։ Գիտէք, Սուրբ Գիրքի մէջ ըզմուրս գործածուած է։ Յիսուս երբ որ ծնաւ, մոգերը եկան, երեք նուէրներ բերին, ոսկի, կնդրուկ եւ ըզմուրս։ Եւ ըզմուրսը կը գործածուէր ըզմրսելու համար։ Ինքը իրականութեան մէջ ointment է, այսինքն քսելիք բան մըն է, ասանկ հեղուկ մըն է, որ կը կակուղցնէ։ Երբ որ մենք ողորմութիւն ցոյց կու տանք, ըզմուրսի պէս դիմացինին հոգեկանը կը կակուղցնենք, բորբոքումը կը դանդաղեցնէ, կը մաքրէ, կը նորոգէ։ Այդ զմուռսի յատկութիւնը ունի ողորմութիւն ցցնելը։ Հիմա զմուռսին արաբերէնը գիտէք ինչ է։ Անգլերէնը myrrh, արաբերէնը մըր, որ կը նշանակի դառն, դառն։ Բացատրեմ, քանի որ զմուռսը ծառ մըն է ինքը, եւ աս ծառը, ծառին կոճղը, երբ որ ճեղքուի, մէջէն հեղուկ մը կ'ելլէ, որ դառն է։ Բայց երբ որ հեղուկը դուրս կ'ելլէ, խեժի պէս կը կարծրանայ եւ արցունքի կը վերածուի, կաթիլներու։ Այս արցունքներն էր, որ Սուրբ Գիրքի ժամանակ կը գործածուէին, անկէց անուշահոտ խունկեր կը պատրաստուէր, որպէսզի օծման իւղեր կը գործածուէր։ Եւ նոյնիսկ Մարկոս 15:23-ը, որ Հերա պիտի կարդաս մեզի, կը տեսնենք, որ ասի ալ Յիսուսի խաչելութեան ատեն գործածուեցաւ։ Մարկոս 15:23, Mark 15:23, այո։ Եւ անոր զմուռսով խառնուած գինի տուին, որ խմէ, բայց ինք չառաւ։ Այո, Յիսուս ասի խաչին վրայ էր։ Զմուռս տուին, որպէսզի ատի փափուկցնէ իրեն, հանդարտեցնէ, հանդարտեցուցիչ այդ յատկութիւնը ունի զմուռսը, փափուկցնող, ասանկ թեթեւցնող, ամոքիչ, նորոգող, ասանկ հանդարտեցուցիչ, բայց Յիսուս չառաւ։ Զմուռսը, ինչպէս ըսի, ցաւը կը մեղմացնէ, քերուըտուքը, եթէ մէկը շատ ասանկ կը քերուի, զմուռս կը քսէին այդ քերուըտուքը հանդարտեցնելու համար։ Նոյնիսկ քոյրեր, երբ որ մենք նմանապէս, այսինքն, երբ որ մենք ողորմութիւն կը ցցնենք, դիմացինին մէջի այդ ցաւը, քերուըտուքը կը հանդարտեցնենք, ջղագրգռութիւնը կը մեղմացնենք, կոտրուած սիրտ մը կը մեղմացնենք, յոգնած հոգին կը նորոգենք, կը վերականգնենք։ Եւ ինչպէս ըսի նախապէս, զմուռսը կը գործածուէր որպէս հականեխիչ, այսինքն, it's disinfectant, միկրոբը կը կեցնէ ձեւով մը, կը հականեխէ։ Առակաց 11:17-ը, տիկին Մարի, եթէ կարդաս։ Ողորմած մարդը իր անձին աղէկութիւն կ'ընէ, բայց անողորմ մարդը իր մարմինին նեղութիւն կու տայ։ Շնորհակալ եմ։ Երբ որ ողորմութիւն կը ցցնէք, քոյրեր, դուք ձեզի օգուտ ըրած կ'ըլլաք իրականութեան մէջ։ Ամէն ատեն որ ողորմութիւն ցոյց կու տաս, դիմացինին ցաւը ամոքելով, իրեն նեղութիւնը տեսնելով, ընդառաջելով, գործնական քայլ առնելով, մանաւանդ եթէ թշնամի է, ներելով, դուն ինքզինքիդ օգտակար եղած կ'ըլլաս։ Որովհետեւ, երբ որ ողորմութիւն չես ցցներ, մէջդ դառնութիւն եւ աններող հոգի պիտի պահես։ Երբ որ այդպէս կ'ընես, ատի ոսկորներուդ վնաս կու տայ։ Եւ բժշկական ձեւով, երբ որ ոսկորը կը վնասուի, ոսկորին ծուծը, որ bone marrow-ն է, ուր որ արիւնդ կը շինուի, ատիկա պիտի սկսի արիւն արտադրելու այդ արագութիւնը պիտի դանդաղի, ուրեմն ըսել է, որ արեանդ մէջ դժուարութիւններ պիտի ըլլայ։ Immune system-դ կը տկարանայ եւ աւելի հակամէտ կ'ըլլաս բորբոքումի։ Մանաւանդ երբ որ դառնութիւն կը պահես մէջդ։ Երբ որ չես ներեր, ոսկորներուդ ծուծն է, որ դուն կը վնասես։ Եւ երբ որ այդպէս կը շարունակես այդ դառն վիճակի մէջ մնալ, ոսկորներու մէջի երակները կը նեղնայ, ուրեմն արեան շրջագայութիւնը կը դանդաղի։ Կը տեսնէք, որ ասի ինչպէս մեր մարմինին կ'ազդէ։ Եւ ոչ թէ միայն ատիկա, ոսկորը որ calcium կը շինէ, ատիկա կը պակսի, ուրեմն ոսկորները կ'ըլլան դիւրաբեկ։ Ատոր համար է, որ կ'ըսէ, ողորմած մարդը իր անձին աղէկութիւն կ'ընէ։ Դուն ուրիշին ողորմութիւն կը ցցնես, իրականութեան մէջ դուն ինքզինքիդ կ'օգնես կոր, ողորմութիւն ցցնելովդ։ Քանի որ անողորմ մարդը իր մարմինին նեղութիւն կու տայ, կ'ըսէ կոր։ Կայ մէկը, որ դուն պէտք է ներես։ Թերեւս ներողութիւն չ'ըսեր կոր ատ անձը քեզի։ Բայց դուն ներես նէ, գոնէ դուն կը հանգչիս։ Եւ դարձեալ գալով Մատթէոս 5-ի մէջ ինչ կ'ըսէ. «Երանի ողորմութիւն ընողներուն, վասն զի անոնք ողորմութիւն պիտի գտնեն»։ Ի՞նչ ըսել է ողորմութիւն գտնել։ Աստուած քեզի կը ներէ։ Աստուծմէ ներուած ըլլալը ամենէն գերագոյն ողորմութիւն ընդունիլը չէ՞։ Անշուշտ։ Քանի որ ինչ որ ցանես, ատի պիտի հնձես։ Դուն ողորմութիւն կը ցանես, ողորմութիւն կը հնձես։ Դուն դառնութիւն կը ցանես, դառնութիւն պիտի հնձես։ Աններող հոգի կը ցանես, դուն ալ պիտի չներուիս։ Գիտէք, Յիսուս կը խօսէր ասիկա ժամանակաշրջանի մը մէջ, որ ողորմութիւն ցցնելը նորմալ երեւոյթ մը չէր։ Հռոմէական այդ կայսրութեան ատեն, որ ժողովուրդը այդ ծանր բեռներուն տակը, ի՞նչ ողորմութիւն ցցնել։ Միայն գանգատ, դժգոհութիւն, ջղագրգռութիւն։ Յիսուս այս ժողովուրդին կ'ըսէ կոր որ երանի ողորմածներուն։ Ճիշդ counter culture, այսինքն, այդ մշակոյթին հակառակը կը խօսի կոր Յիսուս։ Ողորմութիւն ցցնելը մեղքէ ձերբազատուած վիճակ մըն է։ Երբ որ ես մեղքերս խոստովանած եմ, մաքրուած եմ, հեզ եմ, խոնարհ եմ, այն ատեն ողորմութիւն կրնամ ցցնել, որովհետեւ ողորմութիւն, ինչպէս քիչ առաջ ըսի, ցոյց չենք տար այդ անձերուն, որոնք արժանի են։ Անարժանի անձերուն ալ մենք ողորմութիւն ցոյց կու տանք, եւ ողորմութիւնը ցոյց տալը նախ միտքով կը հասկնանք դիմացինի վիճակը, երկրորդ զգացումով կը զգանք ատոր, եւ երրորդ մեր կամքը կը գործածենք, որ գործնական քայլ առնենք։ Պզտիկ պատմութիւն մը պատմեմ ձեզի։ Կին մը նոր օթօ կը քշէ կոր, նոփնոր, աքսիտան կ'ընէ։ Վայ, առաջին խորհուրդը, որ մտքի մէջ կու գայ, ի՞նչ է, ամուսինս ի՞նչ պիտի ըսէ հիմա։ Կը վախնայ։ Ես ալ ըլլամ, ամէնս ալ նոյնը կ'ըլլամ, չէ՞։ Նոփնոր օթօ, աքսիտան ըրիր։ Ի՞նչ, այսինքն, զրպարտութիւն կամ յանդիմանութիւն պիտի լսէ, վախով անմիջապէս օթոյին բանը կը բանայ, glove compartment-ը կը բանայ, որ ինշուրենսի թուղթերը հանէ։ Ինշուրենսի թուղթերուն վրայ նոթ մը կը տեսնէ, ամուսինին կողմէն գրուած։ Կ'ըսէ որ իրեն, երբ որ դուն աս թուղթերուն պէտք ունենաս, գիտցիր որ ես քեզի է որ կը սիրեմ, ոչ թէ օթոյին։ Wow։ Քեզի օթոյէն աւելի կը սիրեմ։ Հոն խորունկ շունչ մը կ'առնէ կինը։ Թելեֆոնը կ'առնէ, ամուսինին թելեֆոն կ'ընէ, որ այո, աքսիտան ըրի, որովհետեւ ամուսինին կողմէ գերագոյն օրինակն է ողորմութեան։ Ինքը ի՞նչ ակնկալեց, որ զրպարտութիւն կամ յանդիմանութիւն պիտի լսէ, բայց ինչ իմաստուն ամուսին է եղեր, որ ատի արդէն ինքը սկիզբէն, մարդ ես, պիտի ըլլայ աս բաները, փախուստ չի կայ, ողորմութեան ցուցադրութիւնը գործնական, ատ կնկան ինշուրենսի թուղթերուն վրայ դրեր է, որպէսզի երբ որ դուն աքսիտան ընես, պիտի ընես, կրնայ ըլլալ, մի վախնար։ Ես քեզի աւելի կը սիրեմ, քան թէ աս օթոն։ Ատ օթոն վերջին մոտել օթոն է, քանի հազարներ, հազարաւոր դոլար ծախսեր է, կարեւոր չէ։ Անձը առարկային աւելի արժէք ունի։ Մենք կրնանք աս վերաբերմունքը ցցնել։ Ինչպէս ուրեմն ողորմութիւն պիտի ցցնենք մենք, քոյրեր, յիշէ քու մեղքերդ, որ Աստուած քեզի ինչպէս ներեց։ Եւ դուն ալ ուրիշին պզտիկ-պզտիկ բաներուն ոչ թէ աչք կը գոցես, կը տեսնես սխալը, բայց ողորմած կ'ըլլաս։ Դուն ինքզինքիդ կ'ըսես, ես դժոխքի արժանի եմ, բայց Աստուած ինծի ողորմեցաւ, ուրեմն ես ալ ողորմութիւն ցցնեմ։ Հիմա ողորմութիւն ցցնելդ կախեալ չէ, որ դիմացինը որքան արժէքաւոր անձ է։ Թող ըլլայ ամենէն անարժէք անձը, բայց դուն տակաւին ցցուր, քանի որ ողորմութիւն ցցնելը որպէս թէ Տէրոջը կ'ընէ, որպէս թէ Տէրոջը։ Կայ մէկը, որուն դուն պէտք է ողորմութիւն ցցնես այսօր։ Պատմութիւն մը պատմեմ ձեզի եւ այդպէսով պիտի վերջացնեմ։ Պատմութիւնը կը պատահի 1800-ական թուականներուն, իրական պատմութիւն է, ասի Հադսըն Թեյլըր, կրնայ ըլլալ լսած ըլլաք, անգլիացի միսիոնար մըն էր, որ Չինաստան գնաց։ China Inland Mission-ը ինքը հիմնած է 1800-ական թուականներուն։ Չինաստան չի գացած, ուրեմն Անգլիոյ մէջ ինքը կը սորվի որպէս հոգեւոր գործաւոր, դպրոց կ'երթայ եւ անշուշտ շատ իր նիւթականը շատ փոքր է, շատ օր օրին կ'ապրի։ Ուրեմն կիրակի իրիկուն մը, իրիկուայ 10-ին, աղքատ մարդ մը կու գայ, իր դուռը կը զարնէ եւ կ'ըսէ. «Հաճիս եկուր, կինս մահամերձ է, կնկանս վրայ աղօթէ»։ Ինքը ասանկ կը կենայ, կ'ըսէ որ դուն քահանային չի կանչեցիր։ Կ'ըսէ որ կանչեցի քահանային, բայց ինձմէ 18 փենս ուզեց, այն օրուայ բանով մէկ օրապահիկ է։ Սովորական քահանայի մը բանն էր, օրավարձքն էր ատիկա, ինձմէ ատիկա ուզեց, դրամ չունիմ։ Լաւ, կ'ըսէ Հադսըն Թեյլըր, օքէյ, կու գամ, կ'ըսէ, գրպանի մէջը կէս քրաուն ունի, որ երկու օրապահիկ է։ Ատի իր միակ դրամն է, որ ունի գրպանի մէջը։ Միտքէն կ'ըսէ որ եթէ երկու հատ ունենայի ասկէ, մէկ հատը մարդուն կու տայի, մէկ հատը ինծի կը պահէի։ Ինչ որ է, Բայց մարդուն ալ կը յանդիմանէ, կ'ըսէ, որ լաւ, կ'ըսէ, քահանան եթէ չեկաւ, երթայիր, օժանդակութիւն խնդրէիր, գոնէ քեզի մի քանի պատառ հաց բերէին, բան մը ընէին։ Մարդը կ'ըսէ, որ օֆիսը ըսին, որ յաջորդ առտու 11-ին կը բացուի։ Բայց կինս մահամերձ է։ Okay, հացընթելը կ'ելլէ, կ'երթայ տունը, աստիճաններէն վեր կ'ելլէ, աղքատ, սա փերուշան ընտանիքի մը մէջ կը մտնէ, հինգ հատ պզտիկ կայ արդէն, եւ մէկ հատ ալ նորածին մը, եւ իր կինը մահամերձ, մէկ օրուայ պէպէքին հետ պառկեր է, ասանկ երեսը, ուղղակի մորթ եւ ոսկոր։ Մահամերձ։ Կը սկսի իրենց Աստուծոյ սիրոյն մասին խօսիլ, Աստուած սէր է, Աստուած ողորմած է, Աստուած կը հոգայ եւ կ'աղօթէ։ Աս բոլորը ըրած ատենը ձայն մը մէջէն իրեն կեղծաւոր կ'ըսէ. «Ի՞նչ տեսակ դուն աւետարան կը քարոզես կոր։ Ատ դրամը տանէ, հիմա տուր աս կնկան»։ Ինքն իրեն աղօթած, խօսած ատենը Աստուծոյ հետ կը վիճաբանի կոր, կ'ըսէ, որ ինչպէս պիտի տամ, կ'ըսէ, ասի իմ միակ դրամս է։ Իրիկունը տուն երթամ նէ, չորս պատառ մը սուփ մը ունիմ, ապուր մը պիտի խմեմ, յաջորդ առտուայ մէկ պնակ porridge ունիմ, տաք ապուր մը ունիմ, պիտի ուտեմ, չկայ ուրիշ դրամ, ինչպէս տամ։ Բայց անգամ կը յանդիմանուի, որ կ'ըսէ, որ դրամը կը հանէ գրպանէն եւ աս ընտանիքին կու տայ, աս հայրը շնորհակալութիւն կը յայտնէ եւ ինքը աղօթքը ընելէն ետքը շատ գոհունակ, վերջին ծայր գոհունակ հոգիով աստիճաններէն վար կ'իջնայ եւ իր տունը կը քալէ Լոնտոնի ճամբաներուն մէջ եւ միայն փառաբանութիւն կայ սրտի մէջ, փառք կու տայ կոր Աստուծոյ, գրպանը պարապ, բայց սիրտը փառաբանութիւնով լեցուն։ Տուն կու գայ, ապուրը կը խմէ, կը պառկի։ Յաջորդ առտու կ'արթննայ, porridge-ը կը տաքցնէ, վերջին ճաշն է որ ունի, երկուշաբթի առտու է ասիկա, դուռ կը զարնուի նախաճաշ ըրած ատենը, տանտիրուհին իրեն կ'ըսէ, որ հոս քեզի ծրար մը եկած է, envelope մը եկած է։ Ինքը կ'ըսէ, որ ընդհանրապէս երկուշաբթի օրը mail-ը չ'աշխատիր, կ'երեւի այն ատեն, եւ մէկէ մը բան մը չսպասեր որ ինքը, ինչ է ասիկ, զարմանայ։ Envelope մըն է, կը բանայ, բան մը չկայ, գրութիւն բան մը չկայ մէջը։ Թուղթ մըն է փաթթուած, մէջը երեխայի զոյգ մը ձեռնոց կայ։ Okay։ Ձեռնոցին մէջէն գումար մը դուրս կ'ելլէ, որ իր տուածին չորս անգամն է։ Կ'ըսէ, որ ով Աստուած, ես ինչպէս կրնայի զլանալ այդ ձայնը որ լսեցի։ Եթէ չի լսէր ինքը այդ ձայնը, նորէն կ'երթայ աս մարդուն քով, որ մարդը գացեր է այդ դրամով որ տուաւ, հաց գներ է, մէկ չոր հաց մը գներ է, գոնէ երեխաները, որ անօթի, սովամահ դիմացը, եւ այդ նորածինը, կինը չէ մեռած, կերած է, կշտացած է, եւ այդ ընտանիքը, այսինքն, կ'ազատի այդ վիճակէն, անշուշտ ետքը հաւանաբար այդ մարդը ուրիշ օժանդակութիւն գտաւ։ Բայց ըսելս այն է, որ քոյրեր, երբեմն մենք վիճակներ կայ, որ իրաւ ողորմութիւն ցցնելը մեզի պիտի ցաւցնէ։ Մեծ հաւատքի քայլ է ասիկա։ Եւ աս Հադսըն Թեյլըր աս հաւատքի քայլը առաւ, քանի որ դիւրին է խօսիլը։ Գացէք, կերէք, հագուեցէք։ Գիտէք, Յակոբոսի մէջը համար մը կայ, կ'ըսէ. «Գնա, հագուիր, կեր», կ'ըսէ, «ո՞ւր է», կ'ըսէ, «ձեր կրօնասիրութիւնը ո՞ւր է»։ Խօսիլը դիւրին է։ Գացէք, հագուեցէք, շքուեցէք, կերէք, փորերնիդ թող լեցուի, երբ որ քու գրպանդ լեցուն է, երբ որ հանգիստ ես, տաք տունի մէջ կ'ապրիս կոր, ամէն բարիքներ ունինք, մանաւանդ մենք հիմա, փառք Աստուծոյ, կ'ապրինք երկրին մէջ, որ ոչ ռմբակոծում կայ, ոչ վախ կայ, ելեկտրականութիւն կայ, ջուր կայ, հա, ձիւն ունինք, կը գանգատինք կոր անոր համար, մարտ 19 եղաւ, դեռ ձիւն կու գայ կոր, օդը պաղ է, զերօ է, վնաս չունի։ Անցողական։ Անցողական է, ճիշդ է, գարունը մօտ է, երկու օրէն գարուն է, յոյսով, գարուն հրաշալի։ Որովհետեւ, քոյրեր, մեր վերջին համարը, նայեցէք, Միքիա 6:8-ը, ինչ կ'ըսէ, Սեդա քոյր։ Քեզի յայտնեց, ով մարդ, թէ ինչ է աղէկը, ու Տէրը քեզմէ ինչ կը պահանջէ, բայց միայն իրաւունք ընել ու ողորմութիւնը սիրել, ու խոնարհութիւնով քու Աստուծոյդ հետ քալել։ Շնորհակալ եմ։ Ողորմութիւն սիրել։ Երանի ողորմածներուն, վասն զի անոնք ողորմութիւն պիտի ընդունին։ Որո՞ւն ողորմութիւն պէտք է դուն ցոյց տաս, քոյրս։ Աղօթէ, որ Աստուած գործնական քայլ ցցնէ։ Անպայման նիւթականը չէ։ Թերեւս text մը ընել է։ Այո։ Հետաքրքրութիւն մը ցցնել է։ Դուն կը նստիս տունը, կ'ըսես, «Մէկը ինձմով չի հետաքրքրուիր», դուն ըրէ։ Մէկը ինծի հետ չի խօսիր, որ դուն խօսիր։ Դուն առ թելեֆոնը, դուն բաց, դուն համար մը ղրկէ, դուն հետաքրքրուիր։ Երանի ողորմութիւն ընողներուն, վասն զի անոնք ողորմութիւն պիտի ընդունին։ Տէրը օրհնէ եւ մեզի արթուն պահէ, որ Սուրբ Հոգիին ցուցմունքներուն արթուն ըլլանք եւ լսենք, երբ որ Սուրբ Հոգին մեզի կ'առաջնորդէ, որ ողորմութիւնը ցոյց տանք։ Ամէն։ Ամէն։